Ini sang aromanya teh sari. Có là bóng của bạn ơi, hả? Silakan. Iya. Ang pula ni thaga phajak liya, ang pula ni saya malia orang kamu kri. Mankha, manlai itu ni saya kira. Phajir. Từ băng kia. Hanya hemat tuh kau jauh nih, no thang gao no sana. Light itu mana masang mata?